Halo guys, kenalin nih merpati piikan yang rencananya mau dijadiin bahan latih merpati free fly. Usianya baru sekitar 30 harian. Warna merpati piik ini sebenarnya belantong Megan ya guys, tapi karena lebih banyak bulu putihnya, kita namain si putih aja ya. Semoga burung ini cerdas dan gampang dilatih. Tunggu update videonya di part selanjutnya ya guys.